Írina. Fínni stöðu, tundu boltan út til hægri hér á Hrafnhildi Ásu sem er í dauðafæri. Hún er að skora fyrsta markið, loksins, loksins. Fáum við mark í þennan leik. Færðu boltan andan frá vinstri inn á miðuna á Írinu. Og Írina var fljót að sjá þarna hlaupið hjá Hrafnhildi Ásu. Maður ætlaði ekki að klikka aftur. Írina hana. Sendinguna inn fyrir Eyrúnu Eblu og virkilega vel